persatuan. Sampur ka'dinto kaator dâ' bhisan, artèèpon bhisan lakè'. Masampornaan nèko karèksan. Kaiksan ayana Iwan. Bâ'na rèya nèko mamana Iwan sè molja. Bhisan lakè', iyâ. Sè kasebbhut Pak Iwan. Nèko bhisan lakè' sè dhâri Lobo. Sadhâjâ para lè-bhâlâ sè dhâri Lobo. Nèko bhisanna Mamana Hasana, bân bulâ èpasampornaa. Dhu, anèka ayana Hasana. Sè èkoca' bhisan lakè'. Pak Iwan. Sè sabhisan ngèrèng parokona kaiksanan. Haji Fathur Rahman. Jhâ' nganggep bhisan, anggep rèng atarètan. Mama Hamid. Ter èangghuy mè' saomoran. Yè. Jhâ' anggep bâgi rèng abhisan, rèng abhisan. Anggep bâgi rèng atarètan. Anggep bâgi rèng atarètan. Supriyatin. Bilâ Pak Iksan bhisan lakè' sè dhâri Lobuk. Sè sabhisan padâ apolong-polong. Selamat datang Putra Patean Asrawi. Dhu, arowa la padâ sè dhâri Lobuk, Susmiati. Pak Haji Fathur Rahman. Sè andi' Panji Laras noro' bhungana. Dhu, arowa Haji Fathur Rahman. Dhu, anèka Samlawi pon padâ bâdâ, Lè'. Bilâ Ka' Samlawi satarètan bân Mamana Hasana. Hasana. Sabhisan padâ apolong, bhungana mè' tadâ' padâ. Padâ. È nalèka ampon sè molja Bapa' Rizal Ayana Iwan bhâdhi nojjhu dâ' ka panggung tayung Panji Laras, ta' langkong dâ' Alè' Tolèn mènangka juru tembang dâri Bunga Family. Èghâlâ toron. Ngèrèng dâ' sadhâjâ para rabu, mènangka keluarga besar bhisan lakè' Sè kasebbhut Bapak Rizal, ayana Iwan. Samangkèn bhâdhi ngatorraghi kabhunga'an mongghu dâ' keluarga besar bhisan binè'. Èngghi ka'dinto aya'èpon Hasanah, ngghi. Selamat datang Putra Patean. Sè ka'dimma ka'dinto mènangka persatuan sè ampon alongghu, ngghi. Olè-olè. Sè kaulâ, makè sampèyan. Mon biyasana 50-an, 50 kèya. Mon nèka Bapak Iksan, ayana Iwan. Nèko na' rèya Mama Iwan èkoca' bhisan lakè' anèko sè dhâri Ger Beto, sè dhâri Lombok. Sè èkoca' anèko bhisanna Mu'adzer, èkoca' ayana Hasana. Mama Hasana tantona Misnawa. Anèko dhungan bhisanna sè ghântheng. Iyâ. Ayana Hasana ta' langkong sareng Mama Hasana. Nyo'on ma'ap kaulâ saporana Mu'adzer. Tan-tarètan dhâri Lombok. Alongghu kaulâ, alongghu parcoma. Kaulâ tadâ' bhisan, kaulâ èpanyompènga. Kaulâ tadâ' èpanyompènga, ghun terro kaulâ ngamponga bhunga. Mu'adzer. Nyo'on ma'ap kaulâ saporana. Bagus. Bhisan. Kaulâ alongghu tadâ' èpanyompènga. Kaulâ ghun ngamponga bhunga. Bhâlâ dhâri Lombok padâ dâteng. Sakalangkong saènggi. Wa Iwan. Wa Iksan. Ayana Iwan, na' rèya mamana Iwan èkoca' nèko bhisanna Mu'adzer. Anèko sè dhâri Lombok padâ ongghâ. Iyâ. Ghun terro kaulâ ngabâsa'ana bhisan. Coma ana' kaulâ terro bâdâ cucu pastè. Cucu pastè. Malawi, Samlawi padâ bâdâ. Alongghu kaulâ longghu parcoma, kaulâ tadâ' èpanyombhângnga. Pon terro kaulâ ngabâsa ana', ana' Iwan labân Asana. Rosidi. Ana' Iwan labân Asana. Ta' parlo mè' kamu panyombhângnga, angghân akompol cokop samporna. Dhu, anèko la-bâlâ pon padâ onjhâlè. Moko' pottra sè duwâ' padâ toro' oca' ka Iksan, ana' Iwan bân ana' Hasana. Sè dâri Lombok ghi' pon padâ bâdâ. Iyâ, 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 iyâ. Anèko mamana Lita, mamana Alvin, mamana Rafka, ayana Rafka. Samlawi virus Bekasi, wa Elis soro agoyang. Ayana Ramit, mamana Hamid. Mo adâr, ayana Bila Hasana. Cisutik Noah. Minangka tuan rumah, bisan binè. Anèko mè' calon karja. Karja. Juri. Mon anèko lè sè dâri Lombok ongghâ jhughân èstona nèko. Dhu, ayana Iwan, Mama Iwan. Anèko padâ ngètong atè. Iyâ, Fitri. Nyonyana Alu. Sè sabisan padâ angkepreng abisan mo adâr. Mamana Hamid. San torè ngangkepreng atarètan. Torè padâ ngangkepreng atarètan. Putri Masalah Muda. Aduh, ngèrèng salèng karep. Anèko lè bisan lakè', tantona sè dâri Lombok. Anèko sè dâri Lombok, bukalèbun sahwemi. Pon marè ngèrèm, napè polè pakalèbun wawa. Anèko lè padâ ayana Iwan, anèko ca' bisan lakè'. Tantona lè padâ nyèttong atè. Abisan labân ayana Nur Hasana, Mama Nur Hasana. Iyâ, mator sakalangkong ta' èngghi, minangka keluarga besar.